Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kiban arti, arti nyang kubé buet, murad yang sebenarnya daripada man arafa nafsahu arafa rabbahu, nafsah nyan teutap makna jih nafsu. Tanyoe biasa tadeungoe geuboh makna, siapa yang kenal dirinya, maka dia mengenal Allah. Meunyo ka tatusoe droe, tatusoe Allah. Meuti soe tanyoe ureuëng. Soe ureuëng hamba. Peue tugaih hamba? Ibadat. Ka meunan. Walaupun ada nyanyi. Tapi nyang geutuléh, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu," nafsu tetap pada nafsu. Siapa yang telah mengenal nafsunya, maka senantiasalah itu hamba akan mengenal siapa Tuhannya. Nafsu peue? Nyoe pai. Nyoe indang nyoe. Nyoe geupeubeuet geutanyoe inoe dayah geupeuturi nyoe. Kan geujak peuturi soe geutanyoe lagée lahé nyoe. Taseumbahyang, tapuasa, taibadat, tameuratéb, tameuseulaweuet, taistighfar. Itu semuanya adalah racikan supaya kamu bisa mengalahkan nafsumu. Siapa yang mengenal nafsu, maka dia tahu siapa Allah. Maksud jih pakriban? Beda perintah. Antara perintah nafsu dengan perintah Allah berbeda. Nafsu selalu saja memerintahkan pada kejahatan, la amarati bisu, sedangkan Allah memerintahkan dirimu pada kebajikan. Meunyoe tanyoe ka taturi keujahatan, nyan keujahatan nyan dari nafsu, lawan. Kiban cara talawan? Na geupeurunoe cara lawan. Artinya, obati hatimu supaya nafsumu itu kalah. Geuyue peumeunang até, bék meunang nafsu. Meunyoe geuboh cuntoh, na jameun keujadian sidroe wali Allah neuceuritakan dalam kitab Syarah Ratib Al-Haddad, ada seorang wali Allah, dia selalu mengembara. Jadi dari gampông nyoe geujak u gampông jih, pat-pat nyang meugah ureuëng malém geujak mandum. Peubuet, geujak tueng beureukat, geujak meudoa droe geuh. Hana meucéh bak ureuëng udeb, bak ureuëng meuninggai geujak. Ma ureuëng meuninggai jeuet keu meudoa, bak geutanyoe meuninggai. Meunyo bak Allah Taala pane na meuninggai-meuninggai. Pajan geutanyoe mulai udeb lheueh maté? Hayyun la yamutu abada. Kehidupan setelah kematian adalah kehidupan yang sebenar-benarnya. Jadi jak bak kubu ureuëng meuninggai, bak ureuëng ka meuninggai nyang geujak. Geupeugah haba di luwa, ureuëng lam kubu nyan jeuet geuteupeue, bahkan leubeh geuteupeue daripada nyang tateupeue lé geutanyoe nyang mantong udeb. Karena hana lé peunghalang bagi ureuëng nyan. Karena hana lé donya bak ureuëng nyan. Karena haba jameun neukheun lé para sufi, teumasok na nyang peugah ata nyan, kalimat nyan neukheun tiga lé Hamzah Fansuri, nak meukon na peureudée trieng, seungguh deuh lôn ngieng Allah Taala. Nyan haba ureuëng jameun. Nak meukon na peureudée trieng, sunggoh deuh lôn ngieng Allah Taala. Nyan kheun Hamzah Fansuri. Yang beliau maksudkan itu apa? Kalau seandainya tak terhalang dengan dunia ini, aku akan segera mengerti apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyan maksud. Kon peureudée trieng umpung ceurapée. Mentre nyoe na meukon na peureudée trieng teungoh dukung nyang Allah Taala, tamita banci meutakoh tu bina peureudée trieng. Peubuet keu Allah Taala ileukeue peureudée trieng keu meu'en pét-pét. Hang kon-kon buet.